Bodet amañ kristenien evit rentañ gloar d'an Tad, d'ar Mab ha d'ar Spered, dougomp bremañ dirazañ hor pedenn. Diskuliomp hon ezhommoù, re hor familhoù, re an iliz hag ar re gant fichañs. Aotrou Doue madelezhus, selaouit hor pedenn. Badezet e vo Oian, ra gano en-dro diwar an dour hag ar Spered Glan evit ar vuhez peurbadus. Ra deuio da vezañ ur diskibl leun a vuhez eus hon Iliz. Ra selaouo o Aviel santel ha bevañ dioutañ. Aotrou Doue madelezhus, selaouit hor pedenn. Sikourit e dad hag e vamm, e baeron hag e vaeronez, da sevel ar c'hrouadur-mañ e sklêrijenn ar feiz. Ha dalc'hit bepred e familh en ho karantez. Aotrou Doue madelezhus, selaouit hor pedenn. Alies e ra ar furnez diouer e gouarn ar bed. Ro d'an Iliz da vezañ test gwirion d'ar respet he deus evit pep den. Aotrou Doue madelezhus, selaouit hor pedenn. Gras ha galv eo ar feiz a bod ac'hanomp amañ. Ra vimp ur gumuniezh degemerus d'an holl. Aotrou Doue madelezhus, selaouit hor pedenn. Aotrou Doue, klevit hoc'h iliz o pediñ ac'hanoc'h gant karantez, pa'z oc'h-c'hwi mammenn ar garantez. Ha plijet ganeoch reiñ deomp ar pezh a c'houlennomp gant feiz, dre Jezuz-Krist hor Salver. Amen. Ha fellout a ra deomp pediñ bremañ gant an holl sent, pediñ evidout, o Yann, hag evit an holl gristenien, ma vint fidel d'ar vadeziant o deus resevet ha ma c'hellite antreal e buhez bugale an Aotrou Doue. Santez Mari mont da Zoue, pedit evidon. Sant Joseph advagel da Jezuz, pedit evidon. Sant Yann Vadezour, pedit evidon. Sant Pêr ha Sant Paol hag an Ebestel, pedit evidomp. Santez Mari Madalen, pedit evidomp. Sant Yann Bosco, pedit evidomp. Sant Silvan Gaza, pedit evidomp. Santez Anna, Sant Erwan, pedit evidomp. Sant Paol ha Sant Kaourantin, pedit evidomp. Sant Guénolé ha Sant Eneou, pedit evidomp. Sant Envel, pedit evidomp. Holl Zant Santez atav Levenez a c'hwezo Mab an den a deu en-dro. Setu ma gwenn o vont da skuilhañ an dour amañ e-barzh ar piscine-dour amañ. An dour-se, gant o vont da c'houlenn digant an aotrou Doue bennigañ bremañ an dour ma vo benniget ennañ o-unan. Ho sakramanchoù, Aotrou Doue, a zo evidon ar sinoù a weler eus an traoù burzhudus a rit dre ho kalloud ha na weler ket. A-hed istor ar silvidigezh ho peus graet e meur a zoare, implij eus an dour bet krouet ganeoch evit diskouez ennañ ar sin eus gras ar vadeziant. Evel-se, Aotrou Doue, kerkent hag er penn kentañ eus ar bed, edo ho spered o plavañ a-us d'an dour evit silañ ennañ nerzh ha reiñ santelezh. Evel-se c'hoazh, dre an dour beuz dirollet war ar bed, ho peus roet ur sin eus ar vadeziant a ro d'an dud ur vuhez nevez. Rak an dourioù bras a ziskoueze war un dro e oa echu gant ar pec'hedoù ha diwanet ar vertuzioù. Ha da vugale Abraham, gant Moizez en o fenn, ho peus graet treuziñ ar Mor Ruz, aet da sec'h, evit diskouez er bobl diframmet diouzh sklavaj ar roue Faraon, ur skeudenn eus ho pobl da zont. Hini an dud vadezet hag ho mab karet, Aotrou Doue, a zo bet badezet gant Yann e dour ar stêr Jordan ha sakret gant ar Spered Santel. P'edo stag ouzh ar groaz en deus lezet dour ha gwad da redek eus e gostez digor. Hag er fin, goude ma oa savet a varv da vev en deus lavaret d'e ziskibien it dre ar bed, digasit an holl bobloù d'ar feiz, ouzh o badeziñ en anv an Tad, ar Mab hag ar Spered Santel. Sellit bremañ gant karantez ouzh hoc'h iliz ha lakit da darzhañ enni an dour eus mammenn ar vadeziant. Ra zeuio en dour-mañ gras hor Salver, ho Mab, dre ar Spered Santel, evit ma c'hello an den ho peus krouet da dennañ deoc'h bezañ gwalc'het e sakramant ar vadeziant eus pep stlabez ar pec'hed a resev dre an dour hag ar Spered Santel ar vuhez nevez a roio anezhañ a raio anezhañ ho pugel. Ho pediñ a reomp Aotrou Doue dre ho mab, lakit da ziskenn er feunteuniad dour-mañ nerzh ar Spered Santel, evit ma c'hello kement hini a vo dre ar vadeziant sebeliet e marv er marv a-unan gant hor Salver, adsevel a vezo ivez a-unan gantañ, dre Jezuz-Krist hor Salver. Amen. Ha pediñ a ran ac'hanoc'h bremañ da dostaat, Ewen, Jean-Marie, gant ho mab Oian, ar paeron hag ar baeronez ivez a bedan da dostaat. A-raok lidañ ar vadeziant eo a-bouez e c'hellfec'h lavaret e tibabit an Aotrou Doue dre ar vadeziant-mañ. Hag war ar memes tro en ur zibab en gras an Aotrou Doue e troit kein d'an droug. Setu perak e c'houlennan diganeoc'h bremañ respont d'ar goulennoù a ran ouzhoc'h. Ha treiñ a rit kein d'ar pec'hed evit bevañ dispeg diouzh e liammoù evel gwir vugale da Zoue. Ha treiñ a rit kein da gement a zoug da ober an droug evit miret na vefe ar pec'hed mestr warnomp. Ya, treiñ kein a ran. Ha treiñ a rit kein da Satan, tad ar pec'hed, evit heuliañ Jezuz-Krist. Ya, treiñ kein a ran. Ha krediñ a rit e Doue an Tad hollc'halloudek, krouer an neñv hag an douar. Ya, krediñ, krediñ a ran. Ha krediñ a rit e Jezuz-Krist, e Vab unganet an Aotrou, a zo bet ganet gant ar Werc'hez Vari, en deus gouzañvet ar marv hag a zo bet lakaet er-maez, a zo savet a-douez ar re varv hag a zo azezet en tu diouzh an Tad. Ya, krediñ a ran. Ha krediñ a rit er Spered Santel, en Iliz Santel Katolik, e komunion ar Sent, e pardon ar pec'hedoù, en adsav ar re varv da vev hag er vuhez peurbadus. Ya, krediñ a ran. Ha c'hwi, kristenien bodet amañ, ha krediñ a rit e Doue, Tad, Mab ha Spered Santel? Ya, krediñ a ran. Setu ur feiz deomp-holl, setu feiz an Iliz, a zo stadet ouzh e disklêriañ en Aotrou Krist, hor Salver. Ha bremañ, c'hwi, kerent Oian, ha c'hwi, paeronez ha paeron, ha fellout a ra deoc'h e vije badezet Oian er feiz emaomp o paouez disklêriañ asambles. Oian, da vadeziñ a ran en anv an Tad hag ar Mab hag ar Spered Santel. O Yann. Hon Doue hollc'halloudek, Tad hor Salver Jezuz-Krist en deus bremañ tennet diwarnout pouez ar pec'hed ha graet dit bezañ ganet a-nevez eus an dour hag ar Spered Santel. Pa 'z out degemeret e-touez e bobl santel, eñ a verk ac'hanout gant oleo sakr evit ma chomi da viken unanet gant an Aotrou Krist, beleg, profed ha roue. An oleo sakr a zo c'hwezh vat gantañ peogwir e lavar Sant Paol e rankomp pep hini ac'hanomp kristenien penaos reiñ c'hwezh vat an Aotrou Krist en-dro deomp. Setu perak ar bugel-mañ Oian a zo bremañ c'hwezh vat an Aotrou Krist, c'hwezh vras, c'hwezh vat ar Spered Santel gantañ. Ha goulenn a ran diganeoc'h bremañ marteze, ar maeronez eo he deus degaset dilhad gwenn gant da lakaat da Oian. Sin eus e vuhez nevez an Aotrou Krist. O Yann, setu graet ac'hanout ur c'hrouadur ganet a-nevez, hag an Aotrou Krist a zo da wiskañ. Kemer eta an dilhad gwenn-mañ evel merk eus da stad a gristen, sikouret gant da dud ha da vignoned dre o c'homzoù hag o skouerioù, dalc'h direbech-kaer da enor a gristen betek ar vuhez peurbadus. Amen. Sklêrijenn buhez Jezuz, kreñvoc'h eget ar marv. Ennoc'h-c'hwi, tad ha mamm, ar c'hrouadur, ha c'hwi, paeron ha maeronez, eo fichet ar gouloù-mañ, sin eus sklêrijenn hor Salver. Belit, ma tapo ho krouadur sklêrijennet gant Jezuz-Krist da gerzhout bepred er vuhez evel ur mab a sklêrijenn. Ma chomo start er feiz e c'hello mont da ziambroug an Aotrou, hor Salver, pa zeuio en e rouantelezh a-unan gant holl sent ar baradoz. Amen. Ha gant levenez evit ar bugel-mañ badezet hirio e c'hellomp kanañ adarre Eienenn an dour bev a redo evit atav. Eienenn an dour bev a redo evit atav. Levenez a c'hwezo mab an den a deu en-dro. Ha kendalc'homp bremañ da enoriñ an Aotrou Doue evit ar mad a ra deomp dre ar vadeziant, dre an holl sakramantoù, dre sakramant an aoter, ha bremañ e tigasomp ar prof, ar vara hag ar gwin. En ur zerc'hel soñj e vezo ivez Oian pedet ouzh taol hor Salver pa vezo brasoc'h.